В эфире Радио России Дагестан. Квез и чӀаван хийирар, гьуьрметлу юлдашар! Дагъустандин радиодин лезги редакцияди вичин кӀвалах башламишзава. Чи программайрихъ квевай Махачкъалада 105,6, Дербентда 104,9, Хасавюртда 101 FM-да яб акализ жеда. Эхиримжи хабарар гузва чна. Махачкъалада Афгъан дяведин аскеррин сквердиз государственный ва общественный зурба деятель, генерал-майор Амар Муртазалиеван тӀвар ганва. И шад вакъиадиз талукь яз паркда Амар Муртазалиеван мукьва-кьилияр, ярар-дустар, адахъ галаз санал кӀвалах авур юлдашар кӀватӀ хьанвай. КӀватӀ хьанвайбурун вилик рахай Дагъустандин кьилин везифаяр вахтуналди тамамарзавай Сергей Меликова къейдна хьи, генерал-майор Амар Муртазалиева 45 йисалай виниз государстводин хатасузвал хуьдай органра къуллугъна ва вичин вири уьмуьрда государстводин интересар хвена. Отставкадиз фейилни вад йисалай виниз Амар Муртазалиева Дагъустан Республикадин гьукуматдин патав гвай дявейрин ветеранрин крарин рекьяй комитетдиз регьбервал гана, лагьана Сергей Меликова. Республикадин кьили Амар Муртазалиева акьалтзавай жегьил несилдихъ галаз тухвай кӀвалах кьетӀендиз къейдна. Ада жегьилрихъ галаз ватанпересвилин, марифатдин рекьяй тербия гунин, Дагъустандин ва Россиядин халкьарин арада дуствал мягькемарунин рекьяй чӀехи кӀвалах тухвана. Яргъал йисара республикадин Афгъан дяведин ветеранрин гьерекатдин, ТОКС-дин, «Сада-садан тӀвар кьада» тӀвар алай рикӀел хуьдай ктабдин редакциядин коллегиядин кьиле хьана, къейдна Сергей Меликова. Амар Муртазалиева жегьил несил ватанпересвилин руьгьдаллаз тербияламишуна къазанмишунар шегьердин мэр Салман Дадаева, ветеранрин тешкилатрин иштиракчийрин ва Афгъан дяведин вакъиайрин инвалидрин координационный советдин председатель Мегьамед Ариповани къейдна. Амар Муртазалиеван уьмуьрдин юлдаш Сакинат Муртазалиевади кӀватӀ хьанвай виридаз чухсагъул лагьана. Шад мярекатдин сергьятра гьакӀни Афгъанистандин гьерекатрин ветеранар тир старшина Муса Аскерхановав ва старший сержант Телей Иманалиевав наградаярни вахкана. Афгъан дяведин вакъиайрилай гуьгъуьниз гзаф йисар алатнаватӀани, Муса Аскерханован ва Тетей Иманалиеван женгера къалурай викӀегьвилер рикӀелай фенач. Женгера къалурай лайихлувилерай медалри чпин иесияр жагъурна. Расул Гьамзатован тӀварунихъ галай Милли библиотекадин конференцийрин залда Дагъустан Республикадин печатдин ва коммуникацийрин министр Умар-Осман Гьажиева Дагъустандин писателрин сообществодихъ галаз Дагъустандин халкьарин чӀаларал акъатзавай алай аямдин литература авай гьалар темадиз талукьарна гуьруьшмишвал кьиле тухвана. Гуьруьшмишвиле милли газетрин, журналрин ва телерадиовещаниедин векилри, Дагъустан Республикадин писателрин союздин, Россиядин писателрин союздин Дагъустандин отделениедин, РАН-дин Дагъустандин федеральный ахтармишунардай центрдин ЦӀадаса Гьамзатан тӀварунихъ галай чӀалан, литературадин ва искусствайрин институтдин векилри иштиракна. Умар-Осман Гьажиева кӀватӀ хьанвайбуруз лагьана хьи, Россиядин календарда рикӀел хуьдай кьетӀен югъ яз гьатнавай 3 лагьай сентябрь терроризмдихъ галаз женгина рейсадвилин югъ я. Ада къейдна хьи, чи гьукуматди куьчейра хъиткьинунар, терроризмдин гьерекатар тахьун патал зурба къуватар эцигна. Гьа са вахтунда министрди хаталувал амайди, мукъаятвал хвена кӀанзавайдини къейдна. Умар-Осман Гьажиева гьакӀни къейдна хьи, Дагъустандин журналрин, газетрин чинриз акъатзавай яратмишунри республикадихъ уьмуьрдин алатай девирда еке агалкьунар хьайиди къалурзава. Чахъ гьамиша лап хъсан литература, зурба шаирар, писателар хьайиди я. Къенин юкъузни чна абурун яратмишунрал амал ийизва. Амма чун виликди фин лазим я. Чна жегьил бажарагъар тербияламишун ва жагъурун лазим я, гележегда чавай чи алатзавай девирдални дамах ийиз жедайвал, лагьана министрди. Къведай 2022 лагьай йисан эхирдалди республикада региондин уьзуьмлухра тахминан 1500 алава кӀвалахдай чкаяр тешкилда. Идан гьакъиндай ципицӀар гьасилзавай компаниядин директор Загьид Садыкован гафарал асаслу яз ТАСС-ди хабар гузва. 2022 лагьай йисан эхирдалди и компаниядихъ 1000 гадлай виниз майданра ципицӀрин технический сартар битмишардай мурадар ава. Къенин юкъуз ципицӀар кӀватӀунин кӀвалахрал 1300 кас желбнава. Директорди къейд авурвал, компанияди республикадин жуьреба-жуьре чкайра 2100 гадин майданра ципицӀар битмишарзава. Идалайни гъейри, ДЗИВ-2 компаниядин планра бегьер хуьдай вичин хсуси гьамбарханани галаз мад 50 гада столовой сортарин чубукар акӀурдай планар ава. Дагъустандин здравоохраненидин министерстводин пресс-къуллугъди хабар гайивал, и йикъара чи республикадиз коронавирусдиз акси рапар ягъун патал цӀийи партия Спутник V маркадин Гам-Ковид-Вак 51200, Спутник Лайт 40008 раб агакьарнава. РикӀел хкин, Спутник Лайт вакцина яшар 60-далай алатнавай ксариз ядай ихтияр ганва. Ам кьвед лагьай сеферда вакцина язавайбур ва амай иммунитет мягькемар хъувун патал ишлемишзава. Дагъларин уьлкведиз коронавирусдихъ галаз женг чӀугунин барада агакьзавай рапар ишлемишунал гьалтайла, Россиядин амай регионрин рекъемар фикирда кьурла, чи республика вилик ква, 91 процент тешкилзава. РикӀел хкин, тӀугъвал башламишайдалай инихъ Дагъустандиз 504296 раб агакьнава. Рапар кьуд жуьрединбур ава: Спутник V, Спутник Лайт, ЭпиВак Корона ва КовиВак. Малум тирвал, дагъустанвийривай вакцинациядин гьи пунктуна хьайитӀани, тӀегъуьндиз акси раб ягъиз жеда. Алай вахтунда Дагъустанда тӀугъвалдиз акси рапар ядай 86 стационарни мобильный 58 пункт кардик ква. Абуру пакаман сятдин 10-далай нянин сятдин 7-далди кӀвалахзава. Раб ягъун патал паспортдин, ОМС-дин полисдин ва СНИЛС-дин копияр хьун герек я. Дагъустандин медицинадин идарайриз санитариядин автотранспорт агакьарун давам жезва. Дагъустан Республикадин здравоохраненидин министерстводи здравоохраненидин сифтегьан звенодин гьал хъсанаруниз талукь программадин бинедаллаз маса къачунвай 27 автомобиль сагъламвал хуьдай идарайрив са тӀимил йикъар идалай вилик Дагъустан Республикадин кьил Сергей Меликова вахканай. Лугьун лазим я хьи, им алатай йисуз маса къачун пландик квай автомашинрин са тӀимил пай я. Винидихъ тӀвар кьунвай программадай алай йисуз республикадин шегьерринни хуьрерин поликлиникайрив ва азарханайрив 177 машин агакьун гуьзлемишзава. Амай машинарни йисан эхирдалди агакьардайвал я. Медицинадин идараяр патал 13 автомашиндикай ибарат тир нубатдин партия и йикъара районрин больницайриз мадни чара авуна. ИкӀ, Дагъустандин мусибатдин медицинадин центрдин гьаятда Лада Ларгус маркадин куьлегар а идарайрин векилрив Дагъустан Республикадин здравоохраненидин министрдин заместитель Салман Агьмедова вахкана. Абур агакьай азарханайрин арада Мегьарамдхуьруьн, Дербент, Рутул районрин центральный больницаярни ава. Эхиримжи хабарар давамарзава чна. Мегьарамдхуьруьн райондин администрациядин пресс-къуллугъди хабар гайивал, республикадин метлеб авай ЦӀийи хуьр — Бугъдатепе шегьре рекьин 4 километр цӀийикӀа туьхкӀуьр хъувунин кӀвалахар акьалтӀарзава. 4 километр мензилда къир цанва, адакай 1 километрни 800 метр ЦӀийи хуьруьн мулкарилай физва, амай пай Бугъдатепедив агакьдалди. И рекьи кьве район, Мегьарамдхуьруьн ва Кьурагь, алакъалу ийизва. Чешмеди къейдзавайвал, и рехъ кардик акатунин нетижада чкадин метлеб авай рехъни федеральный шегьре хейлин кьезил жеда. Эцигунрин заказчик Дагестан Автодор тир. ЦӀийикӀа туьхкӀуьр хъувунин кӀвалахар Дорбост-Сервис ООД-ди кьилиз акъудна. И йикъара Докъузпара райондин администрацияда муниципалитетда авай ЖКХ-дин объектар зулунни хъуьтӀуьн девирдиз гьазур хьуниз талукьарнавай заседание кьиле фена. Райондин кьил Мегьамед Шамилован регьбервилик кваз кьиле фейи мярекатда Ахтынский РЭС-дин начальник Мегьамед-Гьуьсейн Гьасанова ва масабуру иштиракна. Заседаниедин сергьятра аваз веревирд авур месэлайрикай сад райондин мулкарилай фенвай электрический симер зулунни хъуьтӀуьн арада къайдадик куниз талукьди тир. И месэладин важиблувал вичин рахунра Мегьамед Шамиловани къейдна. И кардиз виликамаз гьазур хьунин нетижада чавай районэгьлияр патал къулай шартӀар тешкилиз жеда. Энергетикадин объектрал кьиле тухузвай вири кӀвалахар жезмай кьван фад акьалтӀарна кӀанда. Кьилинди абур зулунни хъуьтӀуьн арада симерал ацалзавай алавапар эхиз жедай гьалда хьун я. Дагъдин мишекъат шартӀар фикирда кьуна, бязи хуьрера кӀвалериз, идарариз чим гудай вахт адетдилай фад гатӀундайвал я, рикӀел хкана райондин кьили. Мегьамед-Гьуьсейн Гьасанован гафаралди, зулунни хъуьтӀуьн девирдиз гьазурвал акунин сергьятра аваз электрический симер авай гьалдиз къимет гузва ва цӀийикӀа туькӀуьр хъувун герек тир чкайрал талукь тир серенжемар кьабулзава. Ада хабар гайивал, алай вахтунда пешекарри Кьилер, Миграгъ, Къалажух ва Къуруш хуьрерин мулкара кӀвалахзава. Ахтынский РЭС-дин векилри къейд авурвал, Докъузпара райондин мулкарал цӀийибуралди эвезна кӀанзавай кьве линия ава. Гьар садан яргъивилел тахминан 15 километр ала. Асул гьисабдай абурун куьмекдалди Къаракуьре ва Къуруш хуьрерив экв агакьзава. Линияр дегишаруни электрический симерихъ галаз алакъалу пис гьалар арадал атуни вилик пад кьада. СтӀал Сулейманан районда хуьруьн майишатди амай хилерихъ галаз санал саларбанвални виликди физва. Помидорар, афнияр районда гьасилиз гзаф йисар я. Эхиримжи вахтара ина суьрсетдин цӀийи няметарни битмишариз эгечӀнава. Мисал яз, халияр, чичӀекар, серкер, бадамжанар, келемар. Кьилди къачуртӀа, алай йисуз ЦӀийи Макьарин мулкуна 20, ДаркӀуш-Къазмайрал 6 гектарда гатун ва хъуьтӀуьн халияр битмишарнава. Районда майвачивал вилик тухуник ва цӀийи няметар гьасилуник лежбервилинни фермервилин майишатри, арендаторри еке пай кутазва, лугьузва хуьруьн майишатдин ва суьрсетдин управленидин начальникдин заместитель Гьамидин Абдулкъафарова. ИкӀ, Герейханован хуьруьн мулкунал багъларин арайра некьияр цазва. Имни чи патара шартӀара цӀийивал я. Мадни, алай йисуз районда сифте яз Эминхуьруьн мулкара арендаторри истивутар цанва. Чаз авай делилралди анра тарифдин бегьер кӀватӀ хъийизва. Арендаторар тир Жабир Юзбекованни Расим Гьамзатован гафаралди, чкадин истивутрихъ муьштерийрин патай еке игьтияжни ава. КӀватӀ хъувур истивутар хуьруьнвийрини маса къачузва. Маса хуьрерай, районрай къвезвай муьштерийрин кьадарни тӀимил туш. Идалайни гъейри, истивутар Кьасумхуьрел, Дербентда ва масанрани маса гузва. Икьван чӀавалди арендаторри 20 тонндилай виниз истивутар атӀанва, мадни 20-25 тонн хъхьун вилив хуьзва. Жабир Юзбекованни Расим Гьамзатован гафаралди, районда гьавадин шартӀар ва накьвадин къурулуш истивутар гьасилун патал кутугайбур я. Гьавиляй абурухъ къведай йисарани истивутар битмишардай ва майданар мадни артухардай фикир ава. Куьне эхиримжи хабаррихъ яб акална.